Horas madihita saluhut nakadamang dot dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus di dia pehita maringana dia pala partikianon selama minggu Pentakosta madihita salhutna tapasada maruhatta martangnya kita dameni dibata na sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ati-ati doho pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriani debata hatani Tuhan na tolas tuhita dienek mai sian buku sada Korin bidu 12 pamuka mai sian tolu masuk 1 ayat 10 sada asarak majahita manginang odo hata ni tuhatta dibaheni hupaboto homma tuhamu dang tarbaik kalak na makatai marhiti-hiti todi ni dibata maburai Yesus jalaholan marhiti-hiti todi parbadia do targuar Yesus Tuhan ragam do para sinirohani alesada do todi ragam do ulau di huria alesada do Tuhan ragam do hagogoon alesada do dibata na makorhosa di bagasan salu sasudinai alai lahu manupak do di basa-basahon jala di pataridao tod di i tuganuk ay tunasada o di lehod do marhite-hite tod di i hata habisuhon alai tunasadaan hata parbinotoan marhite-hite tod di na sasadai tuna asing muse haporsyaon di bagasa todi nasa sadai tuna asing huaso pamalupo di bagasa todi nasa sadai tuna asing gogo patupahon halongangan tuna asing panurirangon tuna asing namanada ragam ni todi tuna asing muse makatahon di hata naliban tuna asing pajojorhon parhataani alay saluhut nai di patupatodi nasa sadai ay asing-asing be disagihon ni tuganuk guru lomo nirohana ido iyanggo sahakna amanginang dihita saluhut na kadongan nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totu minggu Pentakosta sada minggu olopolo doon di saluhut na halak na porsea marhite-hite na tarayahon Pentakosta takasma tajalo basa-basa ni debata na di basa-basahon na to di parbadia tuhita adorang sonako Tuhan Yesus Kristus tuban magijang dido ibana do marpada do ibana tu salut na kasesyan na naik kontongoson na do to di parbadia madongani nasida asa angget nasida margogo makatidakon manang asa angget nasida gabe sitidangin ni debata di tonga-tonga di portibion disuruh Yesus do tu akasisyanna asa totong nasida tading di Jerusalem asa unang morok nasida adorang so ditongos to di parbadiay amanginam diulaun akasisyan ni Tuhan Yesus do salhuknay mono tajaha di buku ulaun ni apostel bidu sada ro di bidu 2 takas do disa di pajojo takas do disa di pabotohon taringot asa tading sisyan ni Yesus di Jerusalem jala di pajojor do musinang disan saluhut na halak na martangyang halak na porsi akasisyan ni Tuhan Yesus Kristus di jalo na sida do tod di parbadia dung di jalo na sida tod di parbadiai gabe sitidang ni Kristus mana sida marjamita si Simon Petrus manugihon salut na halak asa porsi tu Tuhan Yesus Kristus jala pola 3,000 halak di hati hai gabe porsia amanginang sian pangatusio ni nanang di pasahat tuhita
Ternyata saluh na halak na porsia tu Tuhan Yesus Kristus na marsituhu porsia Yesus do Tuhan, Yesus do ima si palua, Yesus do na maruhaso di tonga-tonga nya kaparnguluna. Pasti do nasida majalo akaton di parbadia. Dak kolang sisian na adong ima di buku lawan apostel. Ale satu sonare. Sudah nang halak na porsia. Majalo to di parbadia. Nampe amanginang olo doga berisi-risi di si pareon nami. Olo doga behuma susah pikiran do imaruhan nami. Molopola adong halak nama dok orang di huria nasida adong to di parbadia. Holang ima di nasida adong to di parbadia. Holang ima di tempat nami do. Anggo di huria GKPI, di huria HKBP, GKPA, BNKP, do gereja kena asing. Siakan akaton di parbadia dan ima adong. Siakan akaton di parbadia hanya milik seseorang. Hanya milik gereja-gereja tertentu. Kenapa? Karena mereka bisa berbahasa lidah. Mereka menganggap bahwa pencurahan Roh Kudus atau setiap orang yang bisa berbahasa lidah, maka orang itulah yang menerima Roh Kudus. Orang yang tidak berbahasa lidah maka tidak menerima Roh Kudus. Pemahaman ini tentu pemahaman yang sangat-sangat keliru. Dan songoni didok ima hatan di Tuhan. Jadi na didok hatan di debata, na dihajongjok ke buku nabadia. Na dihajongjok ke Bibelta. Na sajulma na porsia tu Tuhan Yesus Kristus. Na marsitu maka porsia Yesus Tuhan dosi palua. Di jalo na sida doi maton di parbadia. Jadi amanginang. Nanang rajumat tadi apala partikiano. Au do tamu na sudina. Tajalo do ton di parbadia. Amanginang di bagasan hatan di Tuhanon. Takas mamusenang di pajojor apostel Paulus. Tu halak na porsia na adong di huria korit. Di do ibana do di baheni hupaboto matuhamu. Dang tarbaik kalak na makatay marhitiriton dini dibata magburay Jesus. Jala hola marhite hite to di parbadido targuar Jesus Tuhan. Namar lapatan naneng dohonon ni apostel Paulus tu halak na porsia dak korang ima tu huria korin ale sahat do tuhi taganuk marsada-sada molonunga tadok kon ima tajalo to di parbadia ikut akka ulaw nasi tong mataulahon o manapat jolo nasa julma nama jalo to di parbadia dang diburai be Jesus maburai Jesus berarti om mahalak naso porsia. Mana nama dirina porsia imatu Tuhan Yesus Kristus ale pangalahon alipesen adu pandidebata. Mangototoi, marjuji, margajang gila, korupsi, dua kelena asik. Jadi mau lunung atado amanginam. Halak na porsia do kita. Nama kajomjokon Kristus do Tuhan do imasi palua di tonga-tonga dia kaparngolota. Berarti ikon tarida mai dia kepangalahota si ganupare. Anana amanginang gudang do memang di tonga-tonga dia kahumaliangta. Di do imana Kristen, di do imana porsia tu Tuhan Yesus Kristus alai pangalahona. Pangalahona patarin akka hadagingo. Teta imana ibaratna molo mangototoy jolma do imana mangototoy. Molo korupsi jolma do imana korupsi. Dia terkontaminasi. Padahal sesungguhnya Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. To di parbadia namia di tonga-tonga ni ngulut taganuk marsada-sada. Totong do ibana mamakulingi hita di bagasan halabohon. Ditikin ay mangulahon hajahatok kita. Itiki pikirata nunga lari senado panidebata. Molo tasukun imatod di parbadia. Pasti do dipakulingi hita di dokon unang taulahon. Alai jutang
gumogu akka hagyupnya ka pardagingon. Gabi pardagingot tanah mga raja kita, gabi pikirat tanah mga raja kita. Bahkan gabi jol mana mga raja kita. Jadi molonunga idu taban na mga raja kita, dan margogu beto di parbade, tapa mati mato di parbadie. Taburay ma Jesusi di tonga-tonga di ngolota. Alay taingok mamanginang. Nasa jolma na majalo tod di parbadia. Di hajong joko ma Kristus di tonga-tonga niya kangoluna. Unang be akka ulaw na lipe. Unang be akka ulaw na maralo tulomo ni rohani di bata. Na taulaw di tonga-tonga niya kaparmolota. Napaduahon amanginang. Marhite-hite jami tao takas do di paingot tu kita. Didok do di bagasan ayat papatoni. Ragam do para sinirohaoni alesada do toddi. Jadi aka para sinirohon na tajalo khobar tuhatan di Tuhanon takas didokon adong do ima para sinirohaon nagabe manurirangi adong do para sinirohaoni gabe maboto habisukon adong do ima para sinirohaoni gabe manada ragamnya katoldi jala adong do ima para sinurahoni pajojoron akahata nasito banyak karunia alai ragamnya ka para sinirahoni sada do toddi lapatan na songod dia toddi parbadia nasiat debatado na mangalen itu kita mana secara sederhana na basa-basa ni debatado alana basa-basa ni debatadoi berarti ikut pakyot tadu basa-basa ni debata pasang pun debata. Hape sonari gudangdo aka basa-basa ni debata aka karunia aka para sinirohao najinalona gabi paburang-burang diri isarana alana maloi mana marangajar ko gabi holangi mana manian natoho kan donengkan gabi dia gijak pemain gabi do koma dungau do pangajar kor ima di huriaon gabi adong kor di huriaon baru alama malo imana marjamita akka hita parhaladun jutano akka situ akka padita jadi di molo alamalo imana marjamita di tik marjamita donganna sadietong ditorunya kalna pola so di bege pola ibarat nadang ditangihon. Seakan-akan jamitani dongan no dang mari pola. Ale mulu jamitana mari pola. Nah, omma akkana makaji kijakkon basa-basa manang para sinorohani di batan na jinarona. Hape sa sitongna dung dilihoto di perbadai akar ragam ni para sinorohatu kita. Iko pakyot tadui mengajari. Iko pakyot tadoi pasangap debata. Iko pakyot tadoi mangulan akalomo ni rohani debata. Apalagi senario kana manginang wasin na julu memangon akasiswa bulu. Dilihat debata ima basa-basa di mana boy pa jojok ni bagas joro ni debata. Ya bidok ko maale ni hami do. Ajong jung bagas joro epung na bido na julu. Ale ni hami do paditiro kana asing. Omma nama ralo tulomo ni rohani di bata. Ape didok di bagasan hatan itu Tuhanon. Ragam be akka para sini rohani ala nasada do todi. Siad debata do salutne. Siad todi parbadi do salutne. Berarti ko pakyot tadoi lapasangap ko debata. Dada lahoy mapaburnang-burnang diri. Amanginang. Taimok ma. Todi parbadia natinongos. Di Yesus Kristus nanang mga raja rohatta. Manugihok kita asa totong mangulaw na dinggan hobar tulomo ni rohani debata salut na kabasa-basa na dileon ni debata di tonga-tonga ni ngolutta ikon idu dalatta martorok ni roha unang gabi paburnang-burnang diri unang gabi majagoi unang gabi madok makagijak ko di tonga-tonga niya kaparngulun na siya kanakan imana na toho jadi amang inang
Mono adong suku-suku tu hita ganuk marsada-sada. Adong do di Huria, Lutheran, Protestan arus utama to di Parbadi adong. Nang pedang malo hita marbahasa lidah. Alekom malo mahita marbahasa todi. Makaholongi dongan, manugyo dongan, mangurupi dongan. Patari dahun akalomo ni rohani di bata. Adong may di sadatik ki dua halak. Ono holang ilustrasi. Dua halak na marale-ale. Dumagudang na sida. Sada madongan naun lawi matu sada Huria. Nama do ima di Huria na sida adong to di Parbadia. Sada nai tetap ima di Huria arus utama. Dung pajupang na sida. Di do ima dongan na umma. Anu nga hujalo ima to di Parbadia. Di Huria nami adong to di Parbadia. Di do umma. Jadi di patari daun di mana ma ditiki setiap martanyang nasida. Malohia may mana marbahasa ima ahano marbahasa lidano. Dongan na do ni mana adong do di Huria nami tongtol di Parbadia. Nah ama na terjadi amang inang nasada dongan non ima nasen Huria arus utamaon di halomo ganuk jolma. Mangurupi ka jolma imana mangurupi kada somargel ibana. Sasitong na imana dang pola na adong di ibana. Alay na sa denarion adong do di ibana. Alay di urupi mana makulang ima dunga sa Huria na sabi. Nah, di sadatiki tak mati mana si dana dua. Nasa daw masuk langsung ima tu surgo. Nasa daw nang masuk tu surgo. Protes may mana. Audo na tarpasu-pasu. Audo na maduma. Audo na marbahasa toddi. Ali bahasa imana masuk tu surgo. Ahmad do ima suru-suruan. Di do matu ibana. Na marbahasa toddi. Dang na malo makatay. Alay na patari dahon akaholong. Di tonga-tonga ni akaparlon na. Mangurupi sa luhut na. Dang marnida-nida Huria. Dang marnida-nida Boki. Alini amang inang. O di Parbadia na tinongos ni debata tu kita. Ikon ima mga raja kita. Pasangap po debata. Darida mana tapasangap debata. Marhiti-hiti ka pangalahota. Nasarubang do lomo ni rohani debata. Amin. Martanya kita. Mulyate hupasawan nami tuho debata nami. Ta di paloso hami Tuhan taruli marhiti-hiti hatam. Ajari totok kami asa pataridahon akka ulaw ni toddi Parbadia. Marhiti-hiti pangalahon nami. Marhiti-hiti na totok kami hajogjok koko di tonga-tonga ninggulu nami sigarupari. Di bagasan Kristo Jesus. Martanyang totok kami tuho. Amen. Oras madihita damang dainang Tuhan Yesus mamasu-masu hita sa luhut na.